Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yuav los muaj ib qho xov xwm hais txog uas yog cov Hmoob Xyooj ntawm no muaj ib tug neeg tuag los yog tus muam phauj tuag ces lawv tau hu tus dab laug tuaj mus qaij kaus, tab sis zoo li tus dab laug tuaj txog ces thaum lawv mus zaum ntawm lub rooj hais ces tus dab laug hais rau tus kav xwm hais tias zoo li tus tsiaj me heev no ces thaum no ces cov xyov cuab ntawd lawv thiaj li tau los mus sib thiaj los mus sib cav sib ceg. Qhov no kuj yog ib qho teeb meem uas kub ntxhov thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Kuv xav hais tias peb Hmoob twb tsis muaj teb muaj chaw, nej mus nyob rau teb chaws vam meej lawm los thov kom nej txhob ua dog ua dig li nej, ua cas nej ho tsis ua tib zoo ua tib zoo sib cog sib qhia es nej ho tsis sib cav sib ceg. Kuv xav tias nej twb yog nyob rau teb chaws vam meej lawm mas tiag kawg mas nej yuav ua zoo coj yuav ua zoo qhia peb cov nyob rau tom qub qab no kom peb paub nrog nej kawm kab li kev cai thiab. Ho yog tias nej tseem ua li no thiab ces peb Hmoob ces yuav poob kab li kev cai los yog tias peb Hmoob yuav poob teb poob chaw, peb yuav tsis nrog luag muaj teb muaj chaw. Tam sim no luag tej niam hais tias Hmoob teb chaws Hmoob teb chaws tab sis ho tsis pom txog Hmoob teb chaws tshwm qhov twg tuaj li. Yog tias nej tseem ua no thiab ces peb Hmoob teb chaws yeej yuav tsis muaj ib qho yuav nrog luag tham los yog tias yuav nrog luag nrov li los kwv tij. Yog li no kuv thiaj li tau muab qhov xov xwm ntawm no coj los mus tham rau peb saib rau saum huab saum cua li no. Yog li no peb sib cog los mus mloog thiab los sib cog los mus ntsia qhov uas lawv sib cav sib ceg ntawm no seb yog txhaum tog twg tiag. Ua cas nej yuav mus nkhwv noj qe haus, nej cov Hmoob tuaj los npaum xwb. Khiav mus tseg. Tham zoo zoo mas. Peb ua tsis tau los peb, nej yog cov peb yog kwv tij peb yuav ua tau na, nej nkhwv kuv noj kuv haus, nej yuav tus qub los tuaj, tus twg yuav tus nyuj uas tus ua tus tuj tuaj, kuv them na, kuv tsis pluag na, mas los qhov pig. Faj! Khiav mus tseg! Khiav pais! Lawv kom kuv tus hab nim tuaj ua ib tug kis na, nej muab cem mus no mas kuv tsis txaus siab nej na. Hais rau nej cov Hmoob Xyooj na, nej muab kuv tus hab nim cem npaum li no lawm, kuv yog Hmoob Xyooj ib yam nej los kho nws ntsej muag na. Nej yeej muab cov nyiaj no los mus tsis txaus tus nyuj npaum li no, yeej tshuav dab laug ntsej muag tiag na. Koj puas tau tuaj lawv kuv tus tswv tus tub? Koj puas tau mus tua, koj puas tau mus yuav ntsho? Tag tas tus ntuj koj tuag li. Ua, txhob hais li koj rau kuv tus hab nim na. Nej yog tus thov muaj txiag muaj ntsig os. Kuv yog ib tug Hmoob Xyooj, kuv yog vim pes tsev tag nrho kuv cov Hmoob Xyooj nyob qab ntuj khwb no lawm. No way! Kuv cov kab mus kuv hais. Tsis tau, peb yeej, txiv dab laug yeej tsis kam na tub na, tiam sis mas kuv tus hab nim thiaj li tau hais. Vim lawv yeej thov nws muaj txiag muaj ntsig tiag, yog nej cem kuv tus hab nim npaum no mas tsis tau na, nej cov Hmoob Xyooj no na. Koj tau los peb tus siab nyiaj no koj tseem hais tias ceb me me no. Tseem nyiaj koj yuav los? Fuck you! Leej txiv, koj coj koj puas yog mas? Coj no kuv xaus rau peb kev neej kev tsa lawm, peb tseem mus coj twb ua tau rau nej xwb, peb twb yog tau rau nej xwb. Peb txhua kom meej pem na, yog cov neeg coj tsis tus no txhob nrhiav zoo ntxiv na. Kuv hais rau nej os, kuv hais rau nej tias hnub no wb pais tid na, tag no cov dab laug Hmoob Xyooj no kuv yog Hmoob Xyooj ib yam na. Wb mus txog tid lawv thov nws muaj txiag muaj ntsig kom nws mus ua na, nws mus txog lawv yeej hais tias koj cia li hais xwb, kuv tias tsis hais, lawv tias kom hais. Tus nyuj yeej me tshaj plaws no na yog na, mas lawv yeej tsis txaus siab li. Kuv tus hab nim thiaj tham, yog lawv cov Hmoob Xyooj no cem npaum li no kuv tus hab nim na. Kuv tus hab nim no nej yeej pom tias nws ib txwm ua kav xwm laus li no na, tsis tsim nyog nyiaj tshub cem kuv tus hab nim npaum li no na, kuv tsis txaus siab na.